Salve família! Lesmar ku MC Pícaros Pica. Antes nu começa vídeo família, inscreve na canal, comenta, compartilha, deixa aquele like é o máximo que eu puder família. Ka bu skese família, mete aquele like família. Dja odja ma nhos ka mete aquele like, família, mete aquele like. É de graça ka pa paga não. Mais like bu da, mais nos vídeos ta mais atenção, ok família? Nu sta ligado, se bu sabe Pícaros Pica, nunca desculpa, Pícaros Pica nunca te decepciona, sempre ta trazer vídeo bizarro li pa nhos. Então nu sem fala hoje sobre aquele Fotu ki vaza di fidju di Jailson na Facebook i nu sa ben traze nos opinion, nu sa ben traze nos ideia i nu sa ben fala kuze ki nu atxa, ok familia? Nton i e un kuza ki sen sabe ta surji un kuza viral na internet das ki Jailson foi prezu pamodi idadi di se fidju i kada vez sa ta surji novus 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 senas, ok? I familia. É eradu sin, bu sa ta da na un fidju ti ki txiga na un pontu ki sa ta maxuka realmenti, bu sa ntende? Mas bu ten ki sabe ma bu fidju ten ki tra idukason nen se poku. I ka pamodi bu ka sa fla ma Jailson ka era, era sin, aves di da na un po na kel pontu la, bu sa ntende? Pamodi sema na Merka, justi propi justisa ka ta seta kel-la, bu sa ntende? Es ka ta kre pa bu toka na mininu. Don't touch my, don't touch, don't touch, don't touch, don't touch, bu sa ntende? Po ka touch. Po ka touch, bu ntende? Po ka toka, po ka dadji. Si kre bu fidju, bu ka pode dadji, bu ka pode da idukason. Ma so ki no tanbe, aves di se ma dja isu é un algen bokadu alteradu, bokadu alteradu, e ta xatia tora. Nton aves ta kontise un kuza mariadu, ta faze oxi, ta faze manhan, aves e ka ta da-l. Mas avila ku ve ku ta ben da, bu ta da ku raiba. El e libra so odju ku. Ku rostu ka dja na korpu i da na korpu ka ta faze nada sima ma kes irma toma ka ta faze nada mi ta lenbra nha avó ta pon pé ra piskos ta bazan di po ma kuse ki N ta fase dja N toma-l txeu ma sin ka pa nu sai fuji Jailson nton kaza di akontimentus ku Jailson la Jailson ke sai me era i Jailson ke sai me era i se ba bu sai ma ku Jailson rapas tudu ta strilha kunpanheru se ba kaba pa expoi Jailson. Altu nível. E si família. Bo ki ta sta na redi sosial, é kel-la ki N sa ta fla nhos tanbê, ma bo ki ta sta na redi sosial, ma un kualker óra nu ta fla di algen, ma un kualker óra nu ta fla un kuza tanbê ki nos ta fladu tanbê. E si Jailson e ta fla di algen sértu, e ta fla, e ta fla tanbê gósi di se ki sa ta fladu. E si manhan tanbê pode ser di un kamisa ki sa ta fladu. Bu sa ntende? Pur isu ki N ta fla, Jailson sta priparadu. Pa e toma tudu kes hate la. Bu sa intende? Gosi tanbe, tudu algen ki ta sta na redi sosial ta papia, e pa sta preparadu ku tudu ke hate la, pamodi e sabe ma e ta ben dadu, ki kal kuza ki e faze e ta ben dadu. Dja isu dja e konsienti disu, dja e sabe ma isu, dja e sabe tudu kuza ki e faze, ma si ben públiku ma pesoas ta ataka-l pudi ataka antis. Bu sa intende? Bu tra algen ku taku di bizibol, bu spera ma si xansa ka ta dau kual dau. Na ui, e ta dau kol si dal ki bu puta ki gosi bol, bu pensa ma e ka ta ben dau kol si ka xansi. Xii, skesi maniga, skesi. Nton, e kila ki sta kontisi ku Jailson di Saltu. Jailson di Saltu, el tudu e ta fla, tanbe gosi tudu sa ta fla-l. Bu ntende? Era sipri ku kuza ia bai ta ben, e si. Nton, xa N ka fuji di se fidju. Nton, kuze ki sta pasa? Se fidju. Era edukason, so kel edukason ki sai di mas, bu sa intende? E ka devia daba, sin, e devia fla el o ma o el, xinta, ka bu faze keli nunka mas. E devia fla el ku obidu, ku boka i ku obidu. Ma so ki tanbe ben na kalor di momentu kantu e ta xinti dja kume-l dos, e libra so odju, e sima ta fla na kriolu, nu libra so odju ku boka ku rostu nu dja na kel otu lugar. Sim, ma na Estados Unidos di Amérika ka kuretu. Pungu dja N sabe sim, mas dja N fla ma Jailson fadja, me era. Bu sa intende? I tanbe nu kre obi se splikason. Nu kre obi kuse ki ten ke fla. Bu sa intende? Nu kre obi, nu da-l ves di vos. Ora ke ben, se ben da, se ben fala, kel ke ke ben fala se parti, nu ta analiza, nu ta odja se ten razon o ka ten razon. Bu sa intende? I nu ta ben odja kuze ki pasa ki txiga la undi ki da mininu ku po ki txiga na kes imatoma la pe pa tudu korpu. É kela ki nu kre ben sabe di Jailson, bu sa intende? I Jailson, bu sabe ma el é algen ki ta strilha tudu algen na Facebook. Nton, gosi tudu algen sa ta strilha-l na Facebook. N ka sta fla pa algen ka instrui-l família. Kenha ki tene si algu expresa, nhos expresa, ka nhos fika ku el dentu. Má so ki go monti algen sa ta speraba keda di Jailson pa ataka i monti algen sa spera komu Jailson ka sta na Facebook pa ataka. Pois sebe el ta refruta ma el ta fala. Bu entende? Nhos ba ta fala, nhos fala é si família. Tudu algen na internet é livri pa expoi i pa expresa kel ki el ta xinti realmenti. Bu entende? Ô verdadi ô ka verdadi, bu sai ma redi sosial ta faladu simé. Ba ta ntende? I kel fotu ki vaza é un fotu asustador mesmu, sim, bu ta asusta el. Bu ntende? I bu ta klaru ma ves é da mininu ku raiba mesmu, na ben na raiba, na kalor di momentu, ta rixu. Gasta ben difende Jailson tanbe no. Dexa é ka santu tanbe no. Pungu tanbe é ka santu tanbe no. Kantu nhos tanbe ki é santu ki sta la na kasa. Kantu ki nhos ratxa nho fidju uma beju, nhos ka ratxa-l fedju, dja nhos ratxa sin. Abo, kuza ki ben nu ta fase, ki nu ta fla algen pa ka fase. É isu mesmu. Bo ta odja, aves bu ta so ta fase, bu ta odja ke posti, bu ta kumenta, ah, pa ka fase, pa ka fase, ki dja bu fase bo. I, kada nos txiga fase isu, mi N ka ten fidju, N ka fase isu, ah, bu ntende? Mas, ja isu é komete eru gravi. Gravíssimo ke da na putu. Putu é ki ta da putu kumida, ka nho no. Ki ta da si fiju kumida, tra putu é el, é ki ta bisti ropa, sapatu, tudu. Sim, putu fadja ku el, el é fadja ku putu. Gosi li é pa es ta xintadu, pa es ta trokaba ideia. Kela bu ka pode fase, bu ten ki ten poi lordi ku palavra. Kel-li bu ka pode fase, pamodi kel-li é eradu. Bu ten ki ta faze kel-li ki é kaminhu sértu. Bu ta ntende? Alvês, nen sénpri nos fidju ta obidese-nu. Nen sénpri nos nu ta obidese nos pais. I nu ta krê faze kel ki ki nu krê. Krê ser livri sédu, mas alvês é ka fásil ser livri sédu até. I é konplikadu alvês kuza ki nu ta faze, disizon ki nu ta toma ku nos fidju pamodi algen bu ta faze, bu ta sima Jailson di la el fla idadi di se fidju, alvês el pode fika ku mágua del el ka fla-l, bu ntende? El pode fika ku mágua pa déntu el ka fla-l, má se fidju dja sabe ma el ka faze kuza sértu, má se simé el ta fika ku mágua família, bu ntende? É inportanti alvês nu fala ku nos fidju, nu fla-l kel ki nu ta xinti, ka nu bate-l pamodi alvês bu ta bate algen el ta fika ku. El ta fika ku mágua di bo déntu di el, el ka ta fla-u ma el ka sta ta xinti ben ku bo, bu ntende? Envês di kel-la ki ta kaba pa fika ku nos fidju, bu ntende? Alvês, si bu ten konsedju bu da, bu tenta npoi ku palavras, bu ntende? Ka ten nada di bati. Ami é kóntra kel sénas di bati, bu ntende? N atxa ma Jailson na kel séna la, el ka faze dretu, na nha opinion, el ka faze dretu. I N ta spera ma óra ki el volta, mi ta odja tudu sénas ki sta ta pasa i tudu pesoas ki ataka-l i tudu pesoas ki. Manda-l boka i N ta spera ma el ta ben fala kuz di kontise realmenti i tudu realmenti ma el ta ben fala-nu i ma el ta ben splika-nu pamodi fã povu tanbe kre xinti se parti bu ta ntende sima el ta fala di algen pa ben refuta sima el ta fla pa algen ben pa ben splika tanbe pa ben ben splika kuzê ki pasa bu ta ntende nu ka ten ki ben pa ben ataka-l so ataka-l ataka-l ma ten algen ki sa ta ataka-l ten algen ki ta dizeja-l forsa ten algen ki ta da se opinion neutru. Você ntende? La é momentu pa e ba rifleti, pa e odja kuze ki e fase, pa e ka faze mas, i kuze ki e ta ben faze, i kuze pa e ka faze mas, você ntende? I es séna as vezis nu ta dadu un enpuron pa nu ben rifleti na vida, pa nu ben pensa na vida, pa nu ben odja kual é ki é mutivu, kual é ki é sénas realmenti di vida, você ntende? I vida é ka fásil, você ntende? I kria un fidju, trabadja txeu, ka ten ténpu pa da fidju suporti, aves fidju ta kaba pa dizenvia pa un kaminhu ki bo ka kre, aves bu ta tenta inpoi régra, fidju ka ta seta. É un bokadu konplikadu. Bu sai ma na Merka fidju ta manda na mai. Ten mai ki sta frontadu ku fidju na Merka. Ten pai ki sta frontadu ku fidju na Merka. Kuzê ki es ta fase? Fidju sa ta manda negósiu. Pamodi ke bu ka pode da dos tapon. Bu ka pode da dos paimada. Você entende? É si. Ba ta odja. Mal e fase sin. Mas, otu ora bu ten ki da dos, ka bu da tres. Pamodi si da tres, ta bai dimás. Alvês ku mo pisadu, na raiba, alvês bu ta da. Má vi ten kazu ki é nisisáriu tanbê bu atua komu figura paternu tanbê, pa e odja ma bo ki é king di kasa, ma kel li ki es kel li ali sérva ma é bo, ma el é bu fidju. Pode ta ben kuza, mas na kel pontu li nen na Kabu Verdi mai ku pai ka ten stadu ta eduka ses fidju, nen na Kabu Verdi mai ku pai ka ten stadu ta pasa se fidjus valoris. Bu ntende? É pur isu ki minus ta kria tudu buzadu, mimadu, ta fla kel ki es kre. É isu. Nton, so pregason di Seba divulga fotu di Jailson. Bu ntende? Seba, nhos panha un vizon li. Seba ka gosta di Jailson. Jailson ka gosta di Seba. Nton, Seba, tudu pedra ki atxa kontra Jailson, el ta ataka-l. Bu ntende? Tudu pedra ki atxa kontra Jailson, el ta. E ta ataka-l. Nton, Seba ki mandadu kes fotu. E fla ma es spadja ku tudu lingua rarus di Brockton. Tudus lingua rarus di Brockton. E ka pasa tudu kes fotu pa pode manxa Jailson. Sin. Ma bu sabe ma Seba tanbe ten podri. Jailson ta ben dó el. Kalma bu odja. Hee ka aguenta. Bu sa ntende ten sena des kel bu ka ta kre fala. Pamodi bonba ya atinji oxa Ilson di si medalha si putu ki ya strilha se ba dja strilhal ka tevi medu di ka tevi nada pa fla nka sa ken ki manda podi ser familia di Ilson tanbe ki manda o amigus otu algen nka sabi ken ki manda kel fotu la bu ntende ki manda se ba podi ser tanbe podi propi rapasinhu bu ntende nka sabi ken ka ten fla. N sa ta so ta supõe li. Nton, se badja panha e partilha ku tudu pesoas ki ka gosta di Jailson, sta tudu fitxi tudu. I, bu sa ntende? Jailson ta fla, mi ta fla mi ka gosta di mexe ku familia di algen, la na intimidadi di familia di algen. Nton, Gosi li se ba dja kas poi tudu verdadi na ventilador puf tudu verdadi kel otu parti sta dretu mostra fotu kuze ki pasa pa povu sabi kuse ki sta ta pasa realmenti é inportanti bu sa ntende go nu kre ben odja parti di Jailson ki argumentu ki tene pa danu é kel la ki nu ten ki ta guardal sai di kadia pa ben danu si argumentu. Tudu mundu ia sabe eradu e fase. Sin, e ka devia da iba. No tanbe no kre sabe kuse ki putu tanbe fase ki txiga la na kel kazu la tanbe. No kre sabe tudu dos ladu. Bu sabe ma na vida, na sena, storia e dos ladu. Bu ta ntende? Tudu algen ta konta se parti. Ki ten ki ta fla verdadi e vitima. Ku kel pesoa ki ten ki ta ben fala verdadi i kel otu pesoa ki ta ben ben fala kuzê ki sta ta pasa. Jailson e komete eru e ta ben ta splika-nu tudu sertu. Nton e isu familia. Ken ki kre ken ki kre kritika kritika e ka faze dretu me. Ken ki kre suporta-l suporta-l. Mas tudu algen dja sabe ma dja faze un pokinhu di kel-la. Ten noson. Ma ten montis manus ki ta faze kuza. Ta fika si, ka ta ben públiku, ka ta ben fala, i nho nhos ta adora-l simé. É isu, família. Gósi di jeito, nho ku ben strila tudu algen. Esi é strila pa strila, gósi bu sa ta xinti-l na peli. É isu, família. Si bo bu ta strila, pamodi bo ta striliadu. É si, família. Nton, ami N ka sa ki ténpu ki é nha vês. Nton, pungu li sta priparadu. Kel ki ben, ben. Alvês ta ama kansa-u kabésa, má bu ten ki satura. Kapás di dja isola na kadia ten menti ta ferve ku tantu bonba ki sa ta dadu li. Pripara nha manu, pripara pamodi es tenpu difísil virau, tenpu difísil virau. É isu familia, N ta spera ma nhos ta kurti kel vídiu li. Forsa, forsa, feja Ilson. I na spera bu ta ben, bu ta ben rikonsilha dretu ku bu família, bu ta ben papia ku bu família, bu ta ben odja ma kel-la ka fixi i bu ta tenta fala ku es ku boka, ok? I na spera ma Deus tra un lus na bu vida, Deus tra un lus na nos vida, nos tudu, bu ta ntende? Nos tudu ki ta sisti kel vídiu li, nos é un vensedor. Na spera ma nhos ta kurti kel vídiu li ao másimu, bu ta ntende? Di Jailson dja da sen strilhadu di en altu nivel i mutu algen ka sa ta speraba na Jailson sertamenti di kel sena li ma Jailson dja ka so ladu negativu ki ten ku el el ten ladu puzitivu tanbe ki djuda boi di pesoas i ki djuda txeu pesoas ba konsulta ki djuda txeu pesoas i midjora di vida memu i e kel la ki nu ten ki ta fala el ka nu fala so di pontu negativu tanbe nu fala di pontu puzitivu i seba tanbe Bo tanbe bo é bon abuzadu, mas tanbe di bo sta guardadu, di bo sta guardadu. Bu ta fla, so fla, bu atxa ma ka ta fladu, para bu ta odja. Já já li, ami sta manda-m, familia, nho manda-m algun kuza kontra Seba, nho manda-m algun prova, algun kuza ki Seba faze, N ta sota-l na redi sosial tanbe. Nhos manda. Kunfiansa, N ka ta divulga kenha ki fla. Ha? N ka ta divulga kenha ki fla, ok? Segredu di jornalista nunka ka rivela ken ki da-s notisia.